Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 19 out. Nou konmans avek bann gran tit. 39yenm some ordiner SADC in terminen e Prezidan Danny Faure in lans lapel pour dirizan Afriken adopte en stratezi pli proaktiv pour rod solisyon pour bann defi sekirite maritim dan larezyon. Sesel avek Linyon Eropeen pe renegosye en nouvo lagreman e protokol pour en partenarya lapes soutenab. Lenstiti Teknolozi Sesel pe travay avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon ek Formasyon Vokasyonnel pour etabli en lankadreman pour devlop bann proze inovativ. E lo kote enternasyonal, i annan ansyen Prezidan Soudane ki pas ankour ozordi lo sarz koripsyon. Nou vwar nouvel an detay. 39yenm some ordiner bann sef deta e gouvernman Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC, in terminen yer avek plizyer rekomandasyon. Parmi bann sef deta pe demann Lanmerik e Linyon Eropeen pour tir sanksyon ekonomik lo Zimbabwe imedyatman. Prezidan Danny Faure, ki ti kot sa some, ti fer en ladres lo sekirite maritim, kot in lans lapel pour bann dirizan Afriken adopte en stratezi pli proaktiv e ansanm rod solisyon pour bann defi sekirite maritim dan larezyon. Akote sa some, Prezidan Faure in rankontre plizyer lezot o personnaz, an kontan Prezidan Latanzani, Dokter John Magufuli, yer. Zot in diskit size ki dan lentere le de pei. Dan son entervansyon lo sekirite maritim kot 39yenm some ordiner SADC, Prezidan Danny Faure in atir latansyon bann manm lo defi ki bann pei was Losean Endyen pe fer fas avek. Prezidan in lans lapel pour dirizan Afriken adopte en stratezi pli proaktiv e pour kolektivman rod solisyon komen pour adres bann defi sekirite maritim e pour sekirite larezyon. In dir ki nou defi ozordi se pa zis regard defi sekirite lo kontinan, me lespas maritim ki nou partaze. E konman en leta oseanik, bann aktivite ekonomik dan nou zonn eksklizif ekonomik e dan delo enternasyonal otour nou, relye plizoumwen avek transportasyon, lapes ek tourizm ki kontribye 44% nou GDP. Prezidan in osi koz lo mannyer piratri in pour plizyer lannen afekte e menas fason viv e aktivite bann pei dan sa rezyon, e akoz komitman kolektiv e aksyon imedyat i kritik. Prezidan Faure in felisit Moris avek Sekretarya SADC pour bann dernyen linisyativ pour ede redwir menas sekirite maritim. In dir ki nou lekonomi ble pou reste en azanda si nou pa kapab protez e met an sekirite sa menm lanvironnman ki bezwen pour grandi. Prezidan Danny Faure in osi zwenn Prezidan Latanzani, Dokter John Pombe Joseph Magufuli, yer, pandan en rankont ki'n deroule akote 39yenm some ordiner bann sef deta e gouvernman Kominote Devlopman Sid Lafrik. Sa miting lo dernyen zour sa some in loportinite pour le de dirizan diskit lo bann size lentere komen. Sa i enkli ranforsi bann domenn ki zot pe deza koper ansanm avek kanmarad. E zot in osi koz lo posibilite pour kolabor ansanm dan lezot domenn e ranforsi lanmitye baze lo bann valer e prensip ki zot partaze. Prezidan Faure in eksprim swe Sesel pour kolabor ankor plis lo size maritim, lapes, sekirite alimanter, lekonomi ble, lenvestisman e komers. E lo son kote, Prezidan Latanzani, Dokter Magufuli, in donn langazman son gouvernman pour ranforsi ankor plis relasyon avek Sesel dan bann domenn ki Prezidan Faure ti'n sizere pour benefisye zot de pei. Sesel ek Latanzani ti etabli relasyon diplomatik an Novanm 1986. E touzour kot sa some, en group 16 pei Lafrik in demann Lanmerik e Linyon Eropeen pour imedyatman lev sanksyon ekonomik ki ti'n enpoze lo Zimbabwe. Prezidan Tanzanyen John Magufuli, ki aprezan Chairman Komite Devlopman Rezyon Sid Lafrik, in dir ki sa politik pe fer dimal sa rezyon. Sanksyon ti enpoze lo Zimbabwe an 2002, kan Robert Mugabe ti prezidan. Prezidan aktyel Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, in dir sa bann aksyon in met en bar dan devlopman son pei. In dir ki si sa i ganny tire, sa ava atir bann envestiser pei was pour vin Zimbabwe. Zimbabwe pe fer fas avek lenflasyon e mank bann danre de baz tel ki karbiran, kouran e delo. Lenflasyon i a en nivo pli o dan 10 an e sa in fer ki saler e pansyon in diminyen. Dapre Nasyon Ini, omwen 5 milyon Zimbabweyen i bezwen led manze. Sesel avek Linyon Eropeen pe renegosye en nouvo lagreman e protokol pour en partenarya lapes soutenab. Negosyasyon in konmanse ozordi isi Sesel, sa i en premye round diskisyon ki pou ale ziska Merkredi. Se Minis pour Lapes avek Lagrikiltir, Charles Bastienne, ki pe diriz delegasyon Sesel kot sa negosyasyon. Sa lagreman partenarya lapes soutenab i en kad bilateral ki toulede parti pou bezwen tonm dakor lo la e ki pou permet bato lapes Linyon Eropeen lapes dan zone eksklisiv Sesel. I pou etabli bann prensip, lareg ek prosedir ki pou gouvern lapes, laspe ekonomik, finansyel, teknik e syantifik sa kooperasyon. I pou osi enkli bann kondisyon ki pou ganny etabli pour bann bato Linyon Eropeen ki vin lapes dan delo Sesel, zesyon e mezir kontrol ek sirveyans zot bann aktivite. Sa lagreman partenarya lapes soutenab ant Sesel avek Linyon Eropeen pe osi pran kont sipor finansyel ki neseser pour devlopman lapes soutenab. Lagreman partenarya lapes soutenab aktyel ant Sesel avek Linyon Eropeen i pou en peryod 6 an, i pou ekspire le 1 Novanm sa lannen e son protokol le 17 Zanvye lannen prosen. Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, pe travay ansanm avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon ek Formasyon Vokasyonnel, UNEVOC, pour prodwi en lankadreman ki pou devlop bann proze inovatif ki kapab benefisye bann etidyan e osi kominote an zeneral. Sa i dan kad en proze pilot, Innovation Hub, ki SIT ansanm avek nef lezot sant vokasyonnel atraver lemonn pe partisip ladan. Sesel in ganny swazir pour sa proze apre ki SIT in ganny rekonnet parmi 10 sant profesyonnel ki pli inovatif dan lemonn. En group zofisye sorti UNEVOC isi pour fer bann diskisyon. Proze pour anmas delo lapli dan bann tenk e apre servi sa delo konman en fason pour redwir konsonmasyon delo PUC, i enn bann proze inovatif ki Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, in angaz li bokou ladan e deplizanpli sa lide pe propaze dan lakominote. Bann proze parey, kot en lide ki kapab amelyor lavi kominote i monte e apre ganny devlope, in fer ki SIT in ganny rekonnet parmi 10 lenstitisyon vokasyonnel pli inovatif dan lemonn, ki'n fer alor ki'n ganny swazir pour sa proze Innovation Hubs oubyen iHubs, Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon ek Formasyon Vokasyonnel, UNEVOC. Direkter SIT i dir ki dan kad sa proze pilot, UNEVOC i anvi ki sa 10 sant pli inovatif dan lemonn i devlop en framework ki kapab servi pour ankadre progranm devlopman bann inovasyon dan bann sant profesyonnel atraver lemonn. Msye Hubert Barbé i dir dan kad sa proze, SIT i annan plizyer lide ki i anvi devlope. Nou'n set up sa ki nou apel en Research and Innovation Committee, e en obzektif se pour nou reserse e pour amenn dan nou plan stratezi, nou'n deside ki a 2023, nou devret kapab annan apepre kat proze inovatif dan diferan domenn kot nou involve nou bann etidyan. So alor, nou pe donn sa letan pour nou osi serse e vwar pour kwa ki bann proze nou kapab fer ki pou annan en lenpak pozitif dan nou kominote, dan Sesel. Dan kad sa proze, SIT pe ganny en sonm anviron 20 000 ero pour devlop bann plan daksyon pour linovasyon e pour evalye progre ki SIT in fer ziska prezan e idantifye bann pa an avan. En delegasyon sorti kot UNEVOC isi pour en rankont 5 zour. Alor, zot annan en assessment pour fer, zot annan bann rating pour donn nou, ki by Vandredi, zot pou sitye nou, zot annan en sistenm mapping, ki pozisyon nou ete, e by that la, nou pou fer action plan pour nou fer montre ki mannyer nou pou amelyor. E sa i pou vin atraver en proze, akoz nou proze prensipal ki nou'n deza idantifye SIT, se nou pe al, nou apel sa greening SIT campus, nou pe al enstal water tank partou around SIT campus pour fer sir nou redwir nou bill, enn, e pour ki nou servi sa pour nou bann sistenm toiletries, et cetera, kot SIT. Prezan pour sa rankont, i osi reprezantan sant vokasyonnel Malta ek Lasin, kot Malta in fini etabli son framework pour linovasyon e Lasin li i pe al devlop pour li. Zofisye kot UNEVOC, Wilson Lima Junior, in dir dan kad sa proze zot pe ankouraz bann pei pour aprann bann meyer pratik avek kanmarad. So we invited them to be here and to act as peer reviewer, seeing what is working, what are the relevant points of the week, and what can be identified in terms of sharing and learning opportunities among the institutions themselves, because we have selected 10 TVET institutions from a network comprised of more than 250 institutions around the world that are part of UNESCO UNEVOC. So with these 10 iHubs, we are also promoting sharing and learning among them. Rankont bomaten ki'n demar travay SIT e UNEVOC ti asiste par plizyer o zofisye Minister Ledikasyon e osi responsab bann sant profesyonnel ki lye avek letid vokasyonnel. Servis Lapos pou ogmant tarif lo bann servis ki ofer apartir Zanvye lannen prosen. Dimoun pou pey 1 a 5 roupi an plis pou poste en let e 10 roupi pou poste en parsel. Lotorite Servis Lapos in dir ki sa i neseser pou ganny plis finansman ki a ede amelyor servis ki Lapos i ofer. Servis Lapos ti fer monte tarif lo son bann servis ki ofer ti 4 an pase an 2016. Dan sa nouvo revizyon tarif ki pou vin an fors an Zanvye 2020, tarif pou varye. Pour let ki poste lokalman oubyen local mail, i pe kout 1 roupi an plis an term valer bann tenm. Pour let ki pas par avyon oubyen airmail, in ogmant par 2 roupi. Pour let ki pas par bato ki al aletranze ouswa surface mail, in ogmant par 1 roupi. Express mail, 5 roupi, e pour poste parsel lokalman konman aletranze, i pe kout 10 roupi an plis. Servis Lapos in endike ki sa bann nouvo tarif i neseser, vi ki in antre dan en prosedir kot i pe revwar son servis e i pou bezwen sipor finansyel pour kapab ofer bann nouvo servis pli efikas ki piblik i ekspekte. Sa i vin apre ki'n annan en gran logmantasyon dan bann pti parsel kot piblik pe aste bann prodwi aletranze atraver internet. Depite Sef Egzekitif Servis Lapos, Alex Etienne, i dir avek en mank fakter pour delivre bann notifikasyon, zot pe entrodwir en nouvo sistenm ki pou kontrol mouvman bann parsel. Sa i dir i pou permet bann kliyan ganny zot parsel pli vit. La ki nou'n bezwen fer, letan nou'n revwar nou bann process, nou pe rod phase out sa parcel slip notifikasyon konpletman, e bann dimoun pou bezwen konmans remarke pour dir nou pe konmans anvoy notifikasyon par SMS. Anfet, la ki nou pe fer, nou pe repet sa sistenm ki manually, ki nou parcel management system pou fer otomatikman. Setadir kan nou met li an full force, an full, i pe marse korekteman. Lerla konman ou pake pou antre, i antre dan process, sistenm ki pou anvoy sa SMS pour notifye ou. Kan nou sistenm i vin an mars, lerla nou pou donn en module dimoun, kliyan, setadir pour zot kapab akse nou sistenm. Zot pou kapab al lo sa zot menm zot e al query, gete kot ki distans zot pake in arive, parski pou kapab montre zot. Lespas i osi en problenm ki Lapos pe fer fas avek pour store tou bann parsel e pour fer tou bann prosedir neseser pour kliyan kapab ganny zot parsel boner. E pour sa, Servis Lapos pe rod finansman pour ganny en lot landrwa pli gran. An prensip, gouvernman in agree avek en lokasyon, me lerla i annan bann diskisyon bidzeter ki gouvernman i bezwen fini agree lo la avan ki zot kapab vin delavan avek piblik pour kapab konfirmen pour dir, be, vwala nouvo proze, nouvo lenfrastriktir pour Lapos. Me sa ki mon kapab nou garanti, se ki i an diskisyon e i dan en staz tre avanse, me mon pou prefere les gouvernman kan zot pare pour zot fer zot delivrans lo la. Servis Lapos i osi dir ki ler zot a'n fini travay lo en sistenm ladres nasyonal, i ekspekte ki servis delivrezon let pou osi amelyore. An se moman nou pe travay lo National Addressing System. E sa, kan i ganny enplimante fully, petet 2 an disi la, i ava kapab donn nou sa opsyon. E mon servi byen sa term opsyon, whether nou pou anploy travayer expatriate konman postman. Si zanmen, apre tou sa zefor ki nou fer, ki nou pa pe ganny dimoun, lerla petet nou pou napa swa, me nou pou bezwen al dan ver sa direksyon. An se moman, i pa posib pour nou anploy expatriate, parski isi, pour ou kapab delivre let, ou bezwen konnet dimoun endividyelman. Me kan ou annan en National Addressing System, lerla, nenport ki dimoun i kapab vini, vin delivre let. Me antretan, ki manm piblik i panse lo servis ki Lapos pe ofer? Kote kot parsel, kot small package laba, mon krwar dimoun pa ankor byen ganny edike, byen konpran ek sa sistenm SMS. Prezan i fer ki oparavan ou ti kapab vini direkteman ek ou slip, ou ganny parsel pli vitman, konparab avek la ki ou bezwen esper bokou letan. Sirtou mon bann bil delo, PUC fer bil pour mon gannyen. Mon pa zanmen ganny, toultan an retar. Parsel osi, ou ganny en pe problenm ek parsel? Mon bezwen koz zot pour demann zot si mon parcel pankor vini, zot dir mwan non, pankor arive. Apre, meton mon poste, zot dir mwan laba en semenn. Mon pa ganny sa semenn, mon ganny kekfwa de semenn, trwa semenn. Savedir mannyer ou vwar servis, ou pe dir sa? I en pe slow, pa bon ditou, fodre zot aranz zot. I have a own PO box number, so I get usually from my PO box number. And the letters, does it arrive quickly? Yes, I get very quickly. I'm happy with the Seychelles Post Office service. Enn parmi bann personnaz ki'n ede devlop lekonomi pei pou selebre son laniverser 300 an sa lannen, sa se Pierre Poivre, ki par deryer kreasyon premye zarden zepis, Zarden du Roi. Se ti an 1772 ki Antoine Géot, anba lord Pierre Poivre, ti vin Sesel pour etabli sa zarden zepis ki ti baze Anse Royale. Dan sa zarden ti annan zepis tel ki kannel, dipwav, zerof ek miska. Zarden du Roi ti kree lanplwa e osi vin en sours reveni pour pei avek leksportasyon sa bann zepis, sirtou kannel. Me an 1780, en dife ti konpletman detri sa zarden. Pour mark 300yenm laniverser nesans Pierre Poivre, Mize Listwar Nasyonal pe organiz en legzibisyon komemorativ an son loner. Sa pou fer sa Vandredi ki vini, le 23 Out. Nou aprezan retourn lo en lot size nasyonal. Sef Egzekitiv Lazans Lantrepriz Sesel, SA, Angelique Apo, in dekrir Africa Fashion Week ki ti fer le 9 ek 10 Out Lonn konman en reisit, in dir ki Sesel in ganny en kantite vizibilite. Kanta Rinia ek Dean, sa de mannken ki ti partisip dan sa defile lanmod, zot dir ki sa i pli gran leksperyans zot in gannyen pandan zot karyer. Africa Fashion Week London i en levennman anyel ki fer Lonn ki promouvwar bann diferan stil labiyman ki ganny kree dan Lafrik. Sesel in partisip dan son 8yenm edisyon avek 10 koleksyon lenz, kreasyon Johanna Didon. Sete Misty, en mannken renomen dan sa lasemenn lanmod ki ti ouver son koleksyon. I ti annan 37 stilis ki ti partisip dan sa lasemenn lanmod e 50 mannken ki ti pe defile dan zot koleksyon. Parmi ti de mannken Seselwa, Rania Tambou ek Dean Savi, ki ti ganny sans ouver sa show. Ki mannyer ou ti santi ou pour ouver en Fashion Week? Mon, onetman, lo mon kote ti vreman en loner. Ti en gran sans e loportinite pour mon ganny sa, pour mon ouver show. Well, enn, mon ti en pe efreye, mon kapab dir, ki mon pa ti konnen ki mon ti pou santi akoz mon ti premye dimoun dernyen pour al deor, pour al marse. E fransman, letan mon ti aktyelman ouver sa show, i pa ti vreman enpresyon lo mwan akoz letan ou pe marse, ou pa pe tro remarke sa bann dimoun pe asize pe get ou deor, konmsi dan lodyans pe get ou. Mon ti vreman kontan. Mon ganny leksperyans, leksperyans mannyer en Fashion Week dan en lot pei marse. I annan lenz ki pa ti fasil pour mars ladan, be selman the day of the show li menm, kot ou pa konnen mannyer pour mars ladan, akoz avan nou zis fer fitting, so pa'n ganny sans pour practice dan sa bann lenz. So, sirtou sa kat suit, ti en pe, ler ou marse, ti en pti gin kol ansanm. So, zour show, mon'n reisi fer li mars ladan, e sirtou ti annan en lenz ki mon ti ganny sans ouver show, ti annan en show 6 er, e mon ki ti ouver sa show. Sa rob li menm ti en pti gin lour, akoz ti annan en bout leda anba ti vreman lour, so mon ti pe marse pour mon pa tonbe, mon ti pe sey mon mye posib pour mon mars en pe vit, anmenmtan pour mon pa tonbe lo stage. So, i pa ti fasil, me selman at the same time, mon ganny leksperyans. Ti osi annan bann prodwi an exhibit, fer par bann artizan Seselwa, parey lenz, prodwi lapo ek labwason. Sa ti avek bi promouvwar bann artizan ek zot prodwi. Sef Egzekitif ESA, Angélique Apou, i dir Sesel in ganny bokou vizibilite. Nou'n ganny bokou lentere e nou annan osi bann dimoun ki anvi partner avek nou bann artizan isi. So nou disseminate the information e zot fer direct contact avek bann suppliers. Mon ti osi ganny sans partisip dan business forum, kot mon eksplik zot en pti pe the fashion industry Sesel, ki mannyer nou'n evolye e nou menm, nou konmans nou prop Seychelles Fashion Week last year, ki en bon pe zot pa ti konnen. So zot in vreman enpresyonnen pour dir nou'n ariv sa nivo nou osi, e nou'n osi pran loportinite pour envit zot for the second Seychelles Fashion Week this year. Dezyenm Lasemenn Lamod Sesel i ekspekte fer lafen Novanm sa lannen, e Sesel i ekspekte ganny envite pour nevyenm edisyon Africa Fashion Week London, ki pou fer lannen prosen. E partisipasyon Sesel dan African Fashion Week ti dernyen size dan bilten. Nou revwar bann gran tit avan kite. 39yenm Some Ordiner SADC in terminen. Prezidan Danny Faure in lans lapel pour ki dirizan Afriken i adopte en stratezi pli proaktiv pour rod solisyon pour bann defi sekirite maritim de larezyon. Sesel avek Linyon Eropeen pe negosye en nouvo lankadreman e protokol pour en partenarya lapes soutenab. Lenstiti Teknolozi Sesel pe travay avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon ek Formasyon Vokasyonnel pour etabli en lankadreman pour devlop bann proze inovativ e aletranze. Ansyen Prezidan Soudane in pas an kour ozordi lo sarz koripsyon. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.